ini. teknik C dia. Oh, dia kan coba kalau kode dulu. Kalau ini kode
Oras ma dihita saluhudna. Asa tamulai pertanyaan ata tapaho ma martanyang mahita di bagasar watabi. Amin. Marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, idama, au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di pungguan na ganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na somarmula, na somarujung, di parbagaho no marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonomu hasesani dosa, hati goran dohot hanguluan saleleng nineleng na dihami. Asi maroham, lehom madihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupio siakko, moloro pangujunat tuhami. Say pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasunangan saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita.
martangi homa patik ni debata di mingguta sadarion ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapo mudo naturasmu asa mertua ho jalaleling mangolu di tano na nilehon ni Jehova di batam di ho dia do lapatan ni odo ikon di habiari rohata di batam jalaikon holong rohata di ibadah asa unang lea rohata mida naturasta dohot mida akarajata rodi akka na dua-dua dan jadi para otarimas nasida ikon patudo hita jalaikon holong rohata tu nasida siuluan do nasida jala sisubuto do rohana ido sahatna atau rap mangidugu mahita tu adopan di debata lahu mangulahun na hubar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahun na hubar tu patik mi amin mari dihitam. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonak. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami. Dangadong lahu pangasahok kami duko ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujolom. Tiba ini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Satokid do hutadi koko alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asi ni rohagodang. Tagad di parpiar ni muruku hutabuniho bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku doho. Ninna Jehovah si baluaho. Hasangapong ma di debata dari gijang. Amin. Mari dehita.
Turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di barita naudi nasinurat ni si Markus bidu paupaton dimulai sian ayat 25 sahat rodi ayat 40 sada tajahama marsikat sori di pademak Tuhan Yesus do tau Genesaret jadi laos dinasadari i dung botari di dokma tunasida beta marparau mahita tu baribaan tungi masa mahaba-haba nagugo si tutu jadi disapak koma akka galubagi tu bagasan parawi mararu digohi parawi jadi hehe maibada honahata ma alugui di bahen di dokma tutawi sipma so jadi soma alugui jalamenak situtuma jadi hatahutan situtuma dasida jala masih padohama halak dia doon guru rokna do HP alogo dohot ditawi ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala nau piopsa amin parede hita Tidakko ma hapur siyaw tay songon na hinatidakko ni dongata sa hapur siyaw di sadok portibion rap mahita maddo au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siyato di porbadia adorang sohabubua ido tuhata na tumaud na bernit di panghuman ni Silatus na matitar pajal di bana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu di debata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosan disibay mana pay mamulak sugot utanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia dito di porbadia jalarong sada huria na badia
Huria hatopan tem akan abadia. Dohot dihasisa di dosa. Dohot dihatai nama dok. Mulak maulu suut daging dihalak nong mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema kor sian lansia dungi diuduti inarabu dungi diuduti muse ama huria.
Yutima dohot kur ama huria.
Tapi gema tikting namasa di mingguta sadario. Shalom. Oras madihita. Melatih madi Tuhan, melatih madi tasalutna. Tabigi majo tapatakas titing namasa di bagasan huriatai bagasan mingyon. Ima minggu paupaton doktrinitatis. Dengan topik mingguon ima jauh-jauh tu Jehovah di hagogotan nasidei. Bahasa Indonesia, berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Nah, nang tapatakas sonison ima akan namasa do si pamasao di huriat tay bagasan minggu. Nah perjulu. Nah sorang do tubuh di hari Selasa tanggal 18 Juni 2024 di basa-basa di Batado sada dana buru di keluarga DP si Tohang inangi El Buru si Tompul sian weksada sehat dodak danati suak songoni nang natorasna B titing marbagas titing perjulu naing majalu pasu-pasu perbagasom ma Emmanuel Bill Clinton siahan SE anak ni Amang HF siaan tubuh ni inangi T Burunadeak sian Lu LG Sangkar Nihuta 2 Baligi Huria HKBP Baligi Resort Baligi Dohot Orwana Febines Kristi Panjaitan SE Buruni Amang Doktorandus S Panjaitan MAP Tubuh dinangi Insinyur EL Buru Panggabian MP Sian Jalan Gereja Gang Saroha nomor 8 Weksada Huria HKBP Seagul Resort Medan Opat Seagul. Nah sidang mencalu pasu-pasu Parbagason di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di HKBP Baligi Resort Baligi. Saya di pasu-pasu di Batamana sidang nanai mamuka pardongan sari pioni. C ruas nagok mulai minggu sadarion gabi ruas nagok mak keluarga Juanda Batubara inangi Lia Suyanti Burusinaga dosada yang akon nasida sian weksia. Namodik. Nah di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 nunga jumulu marujung ngulu ni Amang Ramlan Nababan tutup umur 63 tahun sian weksiada. Jala di tempat tupa dupar mengguan di si nani uluhon ni inang bibelfro jelita borusa mosir masuk pukul 8:30 wib. Padidihon nabadia. Opar tu program ni huriata di patu-padu padidihon di tanggal 30 Juni 2024. Alani ati adong. Akayana kota di Pangaratuan Asabunga Tapabua. Di Patupa pendaftaran dohot marguru di hari Kamis tanggal 27 Juni 2024 masuk pukul 10.06 wib 4 jam 4 sore. F papungu amplop tu haperluon pakobasion di Huria. Di Patupa Huria tado papungu amplop tu haperluon pakobasion ni Huria. Alani tajalo ma amplop sian situa wek tabi jala tapasa mamusia tu situa wek tabi asa juga masuk tu warta. G pembentukan tim doa. Di Patupa Huria HKBP do pembentukan tim doa di Ganup Huria. Alani pangido ma tu Ganup wek asa dipilih ma 2 halak sian Ganup wek nagabe tim doa di Huriata. Hak kunjungan gereja di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 tahun di Patupa Panitia Tahun Okumene Inklusif Dohot RNHKBP do kunjungan gereja tu GKPI Seagul. Bisa sambut pendeta di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 di ibadah Minggu siang di Patupa Huria Tado
bisa sambut Pandeta Bengkiam Sitiu STH dohot Pandeta Susi Napitupulu STH. J. Dukungan jubileum 125 tahun jending PIHKBP. Di Patupa Huriata HKBP do jubileum 125 tahun jending PIHKBP jala di Patupa do pesta puncak Minggu tanggal 30 Juni 2024 secara serempak di 3.700 Huria. Di Sakapi Huriata HKBP do manongos 12 halak misionaris tu Afrika. Sialani dipangido turuas na olo mandopahi ulauni buima tapabua tu uluan ni Huriata manang amang Pandeta resot. Kak, bazar panitia tahun okumene inklusif di Minggu Sadarion pagi do siang pagi do ngadi Patupa di Patupa panitia tahun okumene inklusif do bazar jala na Patupa bazar ima wiksada 2 do tulu alandi tuhita salu naruas ni Huria tatu pahima marhiti nama nur bajar nong pinarade ni aka panitia di bagasan las ni roha bunga altar na paradion bunga altar di Minggu Tasadarion imasian keluarga nyonyan manulang burusiahan sian weksia. Jadwal koordinasi di Huriata Parhala Dorsot di Sakapi hari Senin 24 Juni 2024 pukul 19 malam pukul 7 malam. Koordinasi Pak Artaun Sekretaris Bendahara di Sakapi hari Selasa tanggal 25 Juni 2024 pukul 11 WIB pagi. Dewan Koinonia hari Jumat 28 Juni 2024 pukul 19 WIB manang pukul 7 malam. Dewan Marturia Sabtu 29 Juni 2024 pukul 10 pitu WIB manang jam 5 sore. Dewan Diakonia Minggu 30 Juni 2024 pukul 10.24 WIB manang jam 2 siang. Panitia Pembangunan hari Senin tanggal 1 Juli 2024 pukul 10 siang WIB manang pukul 7 malam. Pengurus koperasi hari Selasa 2 Juli 2024 pukul 20 WIB manang jam 8 malam. Tik-tik tambahan. Saudo Borhat Yana Kota RNH AKBP Tupanti Hepata Ima Nadiari Jumat tanggal 21 Juni nanuluhon ni amang Pandeta Bingkiam Sitiho STH tatangnya koma sipas Borhat Dinasida dalam mulak musik tu Medanon. Bui mata jaha akan nama-nama ruas na berulang tahun di bagasan Minggion ima gudang na opa purusada halak lasrata alani sia studi ruasta dot para haladu mengucapkan selamat ulang tahun mardo ngaton hata nitu hatta nenek sian pesalmen 140 ayat 4 ailomodor hani jahuba mida bangsona dipahaido akana dangol marhite-hite hatu awon. Damang dainang, bui mata patakas, mulutung adong na hurang lubi, imata ringot pilihan, manang ucapan terima kasih, bui talian disi, mulutung adong na salah manurat, manang salah angka, bui madinggan tapatu babua tusituan nabi, asa dipadinggan songo dia sasiton. Songo dia maju buah-buah titing hita di bagasan minggon. Melati madita saluan. Horas. Tapi kaya mamusya kor ama ek Saudi dungi diudutan non kor gabungan wek onom diuduti musya dohot kor solidewa.
Diuduti muse dohot kur wek onom. Diuduti muse dohot kur solideo. Marede mahita
nomor 720 sia, laos papumuhon pilihan sada A dot sada B. Mauliate maali Jehovah, disudidingkan di basam na mga ramoti ngulo nami. Di paluasodo hami marpungo di bagasmon, marsaur dohoto marhiti parmingguon nami. Ipesay jalo maparsobaw nami, asa gabi hasangapon hamulyaw ni diho. Las ni roha, dohot gugunay baro may dihami. Tangihonon nami mahatam,
Todimima maringat di bagasan roha ng pikiran nami. Asa tahu mahami mangatusi hatam. Jala tahu mahami makanguluhon di ngulu nami si ganupari. Atong makuling mahwali Tuhan. Ay nung ngarade hami tumangihosa. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tuadopamu. Amin. Horas madihita sa luhutna. Hatani debata na mamakulingi hita di minggu sadarion. Imanatar surat di buku ni Parpesalmen. Bidu 107. Mamuka maisian ayat 20 sahatu ayat 32. Pesalmen 107 ayat 20 sahatu ayat 32. Songonoma didok hatana disi tapai hutihut mak. Akana tuat marparau tu laut, akana marboniaga tu akka laut bolon. Di idana sidama akka jadian ni Jehovah, dohot halongangan akana binahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana, jadi hehe mahaba-haba, gabelam tiboma akka galubangi. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala marohana sida di bahen hinamago. Moror do akan nasida, jala lalo-lalo songon parmabuk, jala tarbodut do sude habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh manasida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida, sian hasosahan nasidai. Di pasohot mahaba-habai, gabe mardemak, so madohot akka galubang nasidai. Jadi marlas ni roha manasida, ala naung so akkai, dungi ditogihon ibana manasida tumuara lomo ni roha nasida. Ikon pujion nasida majahoba, alane asi ni rohana, dohot halongangan akan nabinahen nai itu jolma manusia. Jala patibulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa. Ido yang go sahatna. Dihita amanginang nahinahulungan di bagasan kuar ni Tuhata Jesus Kristus. Hiado hita tahe tergugut, pasti hia ate. Molo didok tergugut di hata Indonesia, didok mai cemas. Di dalam kesesakan. Godang akka hamaolon, godang akka hapariron, si pata songon na sobinoto tu dia todongon, ala ni nama tergogot tita di pardalanan ni ngulutai. Ditikin na tergogoti hita, tu dia do hita ro mangalualu. Adonggo na ro tu debata pasahato dirinan. Alayadong do aladang ralo do pedebata manugu ibana sian hamaoloni, gabilau mangidugugu tu portibiong. Adonggo musena deba, nagabe putus asa, nagabe madele, nagabe gale. Ujunga gabe madate ng nguluna. Alay didok diturpukon amanginang di Pesalmen 107, mulutajaha di ayat sada, pitur didok do disi, madok mauliate mahamudi Jehovah, ay pardenggan basa do ibana, ay rodi saliling nililing na do asini rohanay. Di bahasa Indonesia, didok bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik. Bahwasannya selama-lamanya kasih setianya. Di ragamnya kahamaulon natabolusi, ketika kita berseru kepada Tuhan, maka disitulah Tuhan mengulurkan tangannya, membawa kita
keluar dari kesesakan tersebut. Ido natabereng di pesalmen 100 pituon. Mulota jaha mulai ayat sada sahatu ayat 32 nak kaningani. Adong do jupa kita opat nama bain sasahalaki boy tergogot di tonga-tonga ni nguluna. Mulota jaha diturpuk tai diaya opat boy do sasahalaki hape tergogot ala niyaha tergogot ala lilu di dalan. Mulota jaha diaya opat lilu do akan nasida di halongonan di dalan nalungun dang jupang nasida huta hasoranganna. Gabe malema nasida huhut mauas pola tarhatos rohana sida di bagasan. Adong do hape halak na tergogot aladang iboto tu dia dalan sidalananna. Aladang iboto tu dia tujuanna. Hape nunga male ujungna gabe didok nak kaningan male huhut mauas pola tarhatos rohana sida di bagasa alai ditikki na lilui nasida ahadona di bahan nasida didokma di ayat onom jadi jauh-jauh manasida tu Jehovah ditikki jauh-jauh nasida tu Jehovah gabe di patuduho Jehovah madalat tu nasida gabe tolhas manasida tu inganan si tujuan nai. Napaduahon molotabereng diturpukon alaniaha do hapede bahalak musay targogot. Didok boy do sasahalak targogot ala tarhurung ibana. Ima di ayat 10. Akana hudul di haholomon doho linggoman ni hamatean. Akana nirate di pardangolat doho bosi. Buasa gabe tarhurung nasida. Didok di ayat 10 sadai ala nani laosi nasidai hatani debata jala di elesi sakap ni nasun tibuli dialo nasida hatani debata diula nasida nasouhum ujungna gabe tarhurung nasida manang di penjara adonggo na di penjarai nagabe humasusa ngoluna alania hadang tarjalosa uhuman natuibana alai didokma di ayat 10 tolu dungi jauh-jauh manasida tu Jehovah gabe bohado di palua Jehovah do de nasida di palua nasida sian linggoman ni hamateani jala dirapui akka rate nasida ninna di ayat 14 alani boy do sasahalak kapetar sosak tergogot di tonga-tonga ni nguluna alaniaha ala dilaosi lomoni roha di debata diulah hajahaton ujunga tarate maibana dang adong benatuk si ulahononna di jauh made bata gabe di palua maibana sian hurungane dungi na patuluhon di doknak kaningan boy do sasahalaki hape tergogot ala ni posi ni sahit naniaena di ayat 10 masipal dihilala akan auto ala dalan pangalosion nai sidai dohot di bahen hajahaton na sidai adong dohalak na gabe marsahit ala diula na sudinggan. Adong dohalak na marsahit ala na dibahen na parsahito ni songgop tunguluna. Ala yadong godeba na marsahit ala ni parsahito ni dang na ala na nidahen na alay na rodo sahiti di tonga-tonga ni pardagingon na. Ala ni didok manakingan dang adong benatarbain na sida. Pola di gombarhod di ayat 10 luhud do si panganod di haginehod dang lakko bi si panganod di alang ala ni parsahito ni pola nung ngahira na di harbangan ni hamateat di hilala ala ni renge ni parsahito ni tidak ada lagi harapan dang adong benatuk tarbain na si panganod pedang lakko di alang alai dungi didok ma di ayat 10 sia jauh-jauh manasida tu Jehovah jadi di palua Jehovah manasida di tomos mahatana di pamalum masian parsahitoni di palua nasida sian hamaguan nasidai dungi na paupaton ni maturpukta sadarion adong do hape halak na tarsosak di tonga-tonga ning nguluna ala ni na mangadopi galubang natung masay gugu jala didok na kaningan akay semai ima di ayat 20 tului akana tuat marparau tu laut akana marboniaga di akalau bulun di ida nasida do jadi-jadian ni debata godang dua kahalongangan si pata ala ni galumbangi tarhicak nasida sahat tulangi ni nanakingan
Dungi hirana di dabuho muse nasida tu bagas salung. Malala marohana sida ninna di ayat 26. Dungi dangadong benatuk si bahenon nasida. Nung tarbodut sude habisuhon nasida. Tidak ada lagi jalan keluar. Dangadong benatuk si pangasahonon nasida. Didok di ayat 27. Aha madiula nasida. Jauh-jauh manasida tu de bata. Ima di ayat 20. Dung jauh-jauh nasida tu de bata. Didok di ayat 20 sia. Di pasoho mahabahabai. Gabe mardemak. So madoho galubang nasidai. Marlas ni roha manasida. Ala niyaha ala di palua de bata nasida. Ima nakik siya galubang na balgay. Lani nataberik siya ni akka amanginang. Ahado kuncina. Ahado rahasiana. Mengapa Tuhan menyelamatkan mereka? Mulut ajaha mulai sanaya sada nakaningan. Nunga adong 4 hal nama bait tarsosak nasida. Alai di ganup na tarsosaki nasida apa yang mereka lakukan? Jauh-jauh do nasida tu Jehovah. Pola 3 hali didok. Diaya onom. Nunga didok di si jauh-jauh nasida tu Jehovah. Diaya 10 tolu. Dungi jauh-jauh nasida tu Jehovah. Dungi musengani diaya 10 sia. Dungi jauh-jauh nasida tu Jehovah. Dungi diaya 20. Jauh-jauh nasida tu Jehovah. Kunci utama uban na dipalua de bata nasida alaniaha ala ro nasida jauh-jauh tu de bata. Alani HP na masa di tonga-tonga ning ulut tahun apapun yang kita hadapi. Nak kaning na parjolo ketika mereka menghadapi sesongon nalilu dan iboto tujuan ning uluna. Mereka datang kepada Tuhan. Jauh-jauh jala di pasahat de bata nasida tuhuta soranganna. Ditikiro parsahitoni dangadong natuk tarbain nasida. Hirana solakku besi panganon. Hilanang jonok do Tuhan mateani. Alai ahado di patupa nasida. Mereka memanggil Tuhan. Jauh-jauh tu de bata. Gabe di pamalum siap parsahitoni. Dungi nak kaningan. Ditiki mangadopi akahamaolon. Ditiki tarhurung pakilalan nasida. Sesongon na dirate musi nasida. Ketika mereka memanggil Tuhan. Di palua do nasida sian hurungani. Jalana parapudi ditikiro galubang nama saiborati. Ketika mereka memanggil Tuhan, maka Tuhan memberikan keselamatan bagi mereka. Dia naneng dohonon na tuhita amanginang. Ahape nata bolus di tonga-tonga ni ngulut tahun. Tajou matuhani. Jauh-jauh mahita tu ibana. Di sido de bata manangihok kita. Di sido de bata paluahok kita. Siar ragam niya kahamaolon nata bulusi. Lani dihita amanginang nahinahulongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus. Keselamatan dan pertolongan itu tidak datang dengan sendirinya. Nakaningan nung pe jauh-jauh nasida tu debata. Dang ro sendiri HP imahagogoon, imahaluaon nasiad debata. Dung buhado ketika mereka memanggil Tuhan, ditiki jauh-jauh nasida tu debata, maka disitulah Tuhan memberikan imahaluaon, mangalehot tu nasida las niroha. Ditiki jauh-jauh nasida tu debata. Alani dia do nanaing dohonon ni turpukot tu hita. Nanaing dohonon ni turpukot tu hita amanginang. Hidup kita akan terus berada di tengah lautan yang penuh dengan ombak. Saleling di portibiok kita, mardalad dohita, gok galubang, gok hamaolon, gok pergumulan, gok nama baik rohata, gok nama baik kita marsak. Ahado nagaing siulauta. Nanaing sidohonon na tuhita, ditik kinaking di gobarhon pemasmuron, songo parau na digijang ni laut, nagok akaobak, gok jalagalubang, ditikiro aka ancaman, dipahingo tuhita, berserulah kepada Tuhan. Unang pangasahon gogom dohot pikiramu, unang pangasahon na adong didirim, na kaninga didok diturpuk tahi, jala tarbodu dosude habisuhon nasidai. Yang mereka anggap kepintaran, yang mereka anggap kekuatan mereka tidak ada artinya. Tarbodu dosude. Holani se donatuk paduahon nasida. Dumpe jauh-jauh nasida tu debata. Asa malua nasida siya galubang na balgay. Alani dihita kamanginang so tungadong tapangasahod di ngulut taon. Kepintaran kita.
haboyota, haadongota, saluhut na itarboduk do didok nakaning. Dangadong na marlapatan, holangise do natuk paluahon, holad de batado. Boy do galubangi di tonga-tonga di ngulutong marhite aka parsahiton. Boy do galubangi marhite aka ekonomi. Boy do galubangi marhite aka pergumulan na taadopi di ngulutong. Seolah-olah seperti angin yang menghempaskan kita. Tidak tahu lagi kemana kita harus berjalan. Alai di tiki hita majou de bata, di sido de bata makamonako kita. Ay saguru di debatado saluhutna, saguru di debatado portibion, saguru di debatado galumbangi. Di dok nakaning di turpuk taon di tiki makuling ibana. Hehe mahaba-haba, gabelam tiboma aka galumbangi. Alai di tiki di dok debata, so galumbangi, di sido marhademahon. Nanang tabereng di sisaguru di debatado na di portibion, galubang tano laut doho sude pangisina, saguru di debatado, huasoi holat di debatado. Nakaning di epistel taipay di tikiro galubang na balaga, di tikiro akasisiani, pasobom mumahita marmara, pitoro Tuhan Yesus madok sipma, so dungi so galubangi. Nanang tabereng di sini tidak ada kuasa yang lain selain daripada kuasa Allah yang menyelamatkan kita. Saguru di debatado saluhutna. Alani dihita kamanginang molorope galubang na balgai tajoma debata jalaholat tu debata mam hita pasahatot dirita. Napaduahon nanang dohonon diturpukot tu hita. Dalam segala pergumulan dan segala ancaman hidup berserahlah kepada Tuhan. Molo si pata pesongon na leleng dia lusi Tuhani. Ikon naik tok-tok kita pasahatot dirita tu debata. Kunci utama tadi adalah berseru kepada Tuhan. Ahape na niya dopan ni bangsoi ketika sakit penyakit datang. Ditiki dilaosi hatani debata pola tarahurung. Ditiki lilu dang iboto dalas si dalananna. Mereka hanya berseru kepada Tuhan dan Tuhan menuntun mereka ke jalan yang benar. Alani ido jamina diliot debata tu kita. Pola sampai 3 kali di Psalm 100 pituon. Jauh-jauh mana sida. Kunci utama adalah ketika kita berseru kepada Tuhan, maka Tuhan akan menolong kita. Ditiki hita pasahatot dirita tu debata, ditiki hita mengadu tu debata, ditiki hita pasahatot jeritan hati kita kepada Tuhan. Disitulah Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kita. Ada banyak kesesakan yang kita hadapi. Alai sipata marhite hamauloni, disido lam diprosesi tadi bentuk kita menjadi pribadi yang lebih kuat. Nang sopitor dialusi debata, alai ditik kita pasaha tu debata, mergogo dohita di bagasan ibana. Alani naing dohonon na tuhita amanginang, jangan hitung kesusahanmu, tapi hitunglah kebaikan Tuhan dalam hidupmu. Masalahmu mungkin banyak, tapi berkat Tuhan jauh lebih banyak di dalam hidup ini. Sotung lalap pita kamanginang mangetong-etong akahamauloni. Sotung lalap pita mangetong-etong akahangaluton na tabolusi. Aka siarsakon na rotuhita. Unang lalap pita mangetong-etongi. Tetapi hitunglah kebaikan Tuhan dalam hidupmu. Nang pegodang aka masalah. Nang pegodang aka beban berat. Tapi jauh lebih banyak berkat Tuhan yang diberikan kepada kita. Olodo sipata alani hamauloni gabe boha. Gabe lalap pola kamauloni di bagasan pikirata. Kita lupa menghitung berkat Tuhan. Olodo alani hamauloni say tadok maaw marana humacit. Aw marana dumangol. Anggona asing radang adong namanaw songon na hutaunon. Ujung nga didodo ni hasusani hita. Tapi ketika kita memanggil Tuhan, majou tu debata, disitulah Tuhan akan mengulurkan tangannya, memberikan berkatnya yang luar biasa dalam hidup kita. Apapun yang kita kerjakan, kerjakanlah dengan sukacita. Apapun yang kita lakukan, lakukanlah dengan penuh ucapan syukur, karena disitulah Tuhan akan menambahkan berkatnya kepada kita. Mulu say lalak mo kita holsoan, iko didodoni holsoni rohay kita. Mulu say lalak mo tado, aw mano susah ganu parion, idodoni si tauno ni hita. Tapi ketika kita bangkit,
dan kita mampu menghitung berkat Tuhan, gabeneanggo pakilalata dang taingo biak kanaborati, alanunga taingot dengan bahasa ni debatanong nilehon na tuhita. Ketika kita menghitung berkat Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan, maka Tuhan akan menambahkan berkatnya bagi kita. Ido benna didok di Amsal 3 ayat 6. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Ketika kita menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, ketika kita berseru kepada Tuhan, maka Tuhan akan menuntun kita ke jalan yang Tuhan kehendaki. Alai molusei hasusani do tabereng, ujunga gabe bohado, lilu mahita, didodoni si taunoni mahita. Alai molo tajo do Tuhani. Ketika kita berseru, maka Tuhan akan meluruskan jalan kita, membawa kita ke dalam sukacita. Ujung tadok madi ngulut tahun, bukan aku yang kuat, tapi Tuhan yang menguatkan. Bukan aku yang mampu, tapi Tuhan yang menolong. Bukan aku yang hebat, tapi Tuhan yang memberikan kesanggupan. Anggo diri tahu dangadong natuk terbaik kita. Kebolehan kita, kepintaran kita tidak ada artinya. Tetapi Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang menolong, dan Tuhan yang memberikan kesanggupan. Ido benasahat tita tutiki si saunarion. Au sugari lalap pita dia kahamauloni dia kagalumbangi. Boy dohita sahat tu saunari. Tidak, hanya Tuhan yang menguatkan kita. Tahilalado ya dia kamanginang. Akan na tua-tua nami di son. Mungkin godanggo galubangi, marhite parsahiton, marhite akka ekonomi, tetapi kita bisa melewatinya. Alaniaha dipatuk debatado saluhutna. Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang memampukan, dan Tuhan yang memberikan kesanggupan bagi kita. Alani dihita akka manginang, tidak seorang pun yang mampu melepaskan dirinya dari kesesakan dengan kekuatannya sendiri. Alai sude itu hanyalah pertolongan dari Tuhan. Kesesakan dan kesulitan itu kadangkala kita rasakan dibiarkan Tuhan untuk melatih kita lebih kuat lagi. Molodang tabolo sakkaha mauloni boy dohi talam mergogo tidak. Au sonang terus ngolut tahun yakin mahita laso tajou Tuhani. Alani sipata do ta adopi galubang na balgai tajou ma Tuhani tadok ma Tuhan kuatkan saya. Tuhan mampukan saya dan kita mampu melewati itu semuanya. Alani molorope galubangi ikut dohono tado Tuhan izinkan ini, pasti Tuhan akan menguatkan saya. Tuhan izinkan ini, pasti Tuhan akan menyanggupkan saya untuk melewatinya. Dan akhirnya iman kita semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Idobanna didok penderitaan itu mendatangkan ketekunan. Ketekunan itu menimbulkan tahan uji. Tahan uji itu menimbulkan pengharapan. Pengharapan yang tidak pernah mengecewakan. Di Rom bidu 5 ayat 5a. Marahite akka penderitaan itu, maka kita semakin tekun. Talewati akka si taononi, benget kita manaon. Karena ada ketekunan. Ketika kita tekun, kita menjadi tahan uji. Apapun yang datang, badai cobaan, kita akan tahan uji. Karena kita sudah tekun di dalam Tuhan. Tahan uji itu boleh kita lalui karena apa? Ada pengharapan. Karena ada pengharapan kita bertahan sampai pada akhirnya. Karena kita berharap yang terbaik Tuhan sediakan dalam hidup kita. Dan pengharapan kita tidak akan mengecewakan. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, apapun yang kita hadapi, tetaplah berharap di dalam kasih yang daripada Tuhan. Tetaplah berseru di dalam Tuhan. Unang madele hita akka amanginang. Mologodang peka na tabolus parsahiton hamaolon ekonomi do akalan na asing. Berbagai tantangan pergumulan hidup. Ikut terus do hita jauh-jauh tu debata. Dan kita yakin yang terbaik sudah Tuhan sediakan bagi kita. Ido nani dokon ni topik ni minggu tasadarion. Berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Jauh-jauh tu Jehovah di hagugutan nasidai. Ditiki hita jauh-jauh. Maka disitulah Tuhan akan menguatkan kita. Alani tajo madebata. Tapasaha madirita. Unang talu hita di baik galubangi. Ikon yakin do hita. Ketika badai datang, kuasa Tuhan yang mampu untuk meredakan. Ditiki godanga kasih taonon, di sido debata maka monakon hita. Alasa guru di debatado ngulut taon. Amin, martania kita.
Mauliate madihuale Jehovah. Dihatam na paingoto kami. Asatokto kami jauh-jauh holat tuho. Ay ditiki jauh-jauh hami disido ho Tuhan manangihon. Disido ho mangurupi hami. Disido ho mangalehon hagogood di hami. Ido na masa dingolo ni parpesalmen. Dihatid ko ni bana do Tuhan. Paboa saguru lomo ni rohamdo. Ditikiroha maoloni. Ditikililu di dalanna. Disido ho patuduhon dalan sibolusonna. Ditiki di laosi lomo ni roham gabe tarahurung. Disido ho Tuhan makamonako ni bana paluahon sian hurungani. Ditikiro parsahitoni. Disido ho pamalupon. Jala ditiki mamulus galubang na tung masay balaga. Disido ho Tuhan mangalehon hademahon. Ido tuhagob baran ningulu namion. Ido na huado pihami. Masay balga si patagalubang isosod di jolo nami. Alay disido ho Tuhan makamonako kami. Ala holat tuho hami jojo. Ajari hami Tuhan pargogoy hami. Asaunak ko pangasaho kami gogo doho pikiran nami. Alay huasom manahu pangasaho kami. Jala tuho mahu pasahat kami saluhut na akaparaloan na hubulus sami. Asa tangamu nalabohi manugu hami. Maka monako kami sahat rodi ujung na. Pasu-pasu Tuhan saluhut ruas ni huriam. Ia tungadong na dibaga sa parsahiton pamalum. Na dibagasan narsak ni roha sayho na mga puli dibagasan kolong mo. Na marsirang siyan na toras na sida ala ni hamatiani. Sayho na mga puli dibagasan kolong mo. Asa say tarapul na sida toktong dibagasan ho. Pasu-pasu Tuhan saluhut na kaya nakon na pinasahami di hami. Homa na manggonggom na sida di dia pinasida. Paingot na sida majuhok ko. Nang peborata kasidalan at tantangan na binulus niya kaya nakon nami. Paingot na sida sa toktong jojo. Holat tuado pamo na badiyay. Pasu-pasu ruas ni huriam na marulang tahod di baga sa saminggon. Sayho na manabailas ni roha. Hahipasod doho gogo na siyan hoy. Asa marhahipason jala margogo na sida. Makalasod denggan di basa marhite umur na tinabami ali Tuhan. Pasu-pasu ng saluhut program ni huriam. Paluas may mardalan. Di baga salas ni roha tao. Puji-pujian dia dopamo na badiyay. Pasu-pasu Tuhan ng program ni huriam HKBP. Di napaborhaton 12 halak misionaris tu Afrika. Sayhoma Tuhan na mabuhali akan aposomi. Asa say margogo na sida marbarita na uli. Asalam taba bilangan ya kana porsia di guarmo na badiyay. Uali debata amanami para si roha. Homa na marsangap marhiti-hiti para punguan namyon. Jala saluhut ng ulo nami. Hupa sahat kami maholat tutangan pangaramotyon mo. Jalo mahami marhiti Jesus Kristus. Martangiya kami tuho. Amen. Hita sian bukwede nomor 806 laos pabungun pilihan paduahon doho patuluhon. Tuhan menjagamu.
Tatangiakon mapilian na tapapungon tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata ama nami na debanua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggat doho nasa ulibasa na mauliutos. Hupa sahatami masiyan na nilehon may tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di julom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang isilehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon to pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho. Mulak mahita di bagasan dami, tajalo mapasu-pasu sian tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaurokon madamena tutod ditabi. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.